Sithi baye. Sithi Bayethe. Kuwe Baba. Bayethe kuwe. Siyakubonga. Siphakamise. Siphakamise. Konke kuwe. Konke kuwe. Wena wethu. Uyingcwele. Wele. Ngcwele Somandla. Sithi bayethe. Sithi bayethe. Bayethe. Kuwe Baba. Kuwe Msindisi wethu. Siyakubonga. Siyakubonga. Siphakamise. Siphakamisela. Konke kuwe. Konke kuwe. Wena wethu. Uyingcwele. Ngcwele Somandla. Amen. Ningahlala phansi. Amen. Hallelujah. Siyabonga, praise team. Sanibonani ke nonke egameni la Jesu. Sanibonani egameni lenkosi. Siyabonga, bazalwane. Ngicabanga ukuthi siyanaka lokuthi njengoba ngasho nakusuka lo mnyaka nasi nantombazana wakamake seyami lesikhathi saleti ngodo, bazalwane, sesaphela. Sesiphelile isikhathi. Niyatibona ingodo engikhuluma ngathi sesiphelile isikhathi etingodo lethi funa kube ngilo abe ne-microphone yakhe. Akuphumi kweloku mahala esitolo. So nje inkosi nayikuthinza futhi ngiyathandaza lokuthi kuthinze noma singakathengi onke at once, but sicale caletele kuwathenga ngoba nje nyalo nje ngibahlalisa phasi, kodwa kunengoma la enhlitiyweni yami sekufuna ke phindze basukume bathathe iminyaka lemibili kusuka lapha beta la bato bamba i-microphone. Bazalwane, sibuyela kubaseKorinte besibili, sahluko sesithathu, verse lika 18. Sisavula ke lapho, ngiyacela kwedlulisa kubonga kubazalwane ngekwehlukana kwabo. Tonke tilokotho lenidedlulisi, labanye babhale bo WhatsApp, labanye bo SMS. Mina ke ngihamba ngigcine lapha, angiyi kuloku lokunye. And labanye ke uNkulunkulu wabenda nje lokuthi bangagcini nalapho. Bengisatshela laba basekuseni ukuthi sibuye Summerfield nemkami. Lomunye ubhalile wathi, "Mfundisi, kunjani uyothola idina noma ibreakfast?" Ngathi ngisabuke lokho, waphinde wabhala wathi, "Kanti kulala nje bengingalala?" Ngathi li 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 li. Labanye bafaka imali yabo, angathi noma ngilathi airtime yini, ngoba lomnye nje nalongasiyo sibo balakhaya. Lomnye nje CEO walenye inkampani, ngithe ngiyavuka itolo ngambona athi maka, ngathi ha, ngaphose ngawa. Ngathi nangithi ngiyabonga, wathi, "Mfundisi." Kokuqala uNkulunkulu asimbonge enough. Nawe akasiwa la sontweni ke wathi nanawe, we don't thank you enough for the gift you are. Ngathi mina, "Ha." So I'm saying thank you, bazalwane. Angiceli futhi ngalele ngikushoko. Ungabe uthi ngiyacela, ngikutshela lo lokwentekile. Ngoba baningi bahumushi. So I'm just telling you what has happened. Nangabe kuyakuthinza, kuyakuthinza, nangabe akukuthinza, akukuthinza. But nje I'm thankful for what you people have been saying. Hallelujah. Sila siNgisini, I mean sila Swatini, kodwa ke vele ngesiwabalekele lamagama esilumbi. Ngoba nalendlela lelibeke ngayo leli Bible leli alikubheki kanje leSwatini. Ngakho ke sitawubuyela aphune lapha esiNgisini. Igama lenkosi bonga. Masimbonge, masimbonge, oh no sa simuthande, simuthande, khonze. Simbonge, simbonge, simbonge. Hallelujah. Simbonge, simbonge, simbonge. Simuthande, simukhonze Jesus. Hallelujah. Imihla. Hallelujah. Sing it from your heart. Ulu. Umusa kaJesu. Ah. Hallelujah. Mkhulu. Ena mkhulu. Umusa kaJesu. Simenyiwe. Namhlanje. Hallelujah. Oh, glory to God. Umkhulu. Umusa kaJesu. Simenyiwe. Namhla. Ay, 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 ay. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you for your grace, oh God. Umusa kaJesu. Simenyiwe. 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 Glory to God. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Umusa kaJesu. Simenyiwe. Namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Oh. KaJesu simenyiwe namhla. Oh. Hosanna. Hallelujah. Our Father and our God, glorious Redeemer, soon coming King, precious Savior. Oh God. Siyabonga babe wethu loyingcwele nanamuhla emini. Musa wakho longaka. Sibonga nalesimemo Nkosi lesikhulu nakangaka. Babe wethu loyingcwele. Your mercies endure forever and ever. Babe wethu loyingcwele. Your love, my Father and my God, for us reigns from the beginning to the end into eternity. Babe wethu loyingcwele. Uthi David, who is man that you should care for? Babe wethu loyingcwele. Siyakubonga Nkosi nanamuhla emini egameni lika Jesu. We bow before you. Babe wethu loyingcwele. Moya wethu uyazotha phambi kwakho. uNkulunkulu lomuhle. Babe wethu lothandzekako. We adore you, Lord. We adore you, Father. Babe wethu loyingcwele, we throw down our crowns before you. Babe wethu loyingcwele, sijoyine emakerubi nemaserafi. Babe wethu loyingcwele, sithi uyingcwele, uyingcwele. Asinamaphiko Nkosi, ngabe nathi siyawaphakamisa. Babe wethu loyingcwele, kodwa tinhlitiyo tethu and all that is within us. Oh God, it worships you. Nanamuhla emini egameni lika Jesu. Siyabonga Nkosi nanamuhla nalivi lakho lelisetawufundvwa livi lelidalako babe wethu loyingcwele uthi wena Nkosi konke wakumisa ngalelivi babe wethu loyingcwele kunetintfo letikhona ekuphileni kwethu babe wethu loyingcwele. There are mountains before us letidzinga lelivi lakho, my Father and my God, to go and melt into the ocean. My Father and my God, the sicknesses in these bodies, my Father and my God, need to be reminded through this word that through your stripes we were healed and delivered. Babe wethu loyingcwele, whatever situation, my Father and my God, we thank you and we bless you. Babe wethu loyingcwele, kutsi kute lotawuphuma la with a burden. My Father and my God, we thank you for your word that creates, my Father and my God. Dala Nkosi enhlitiyweni ngayinye ngayinye, my Father and my God. Lomnye Nkosi bekade ngisho nemaminzi ekufika la. Babe loyingcwele wagcina afinyelele. Babe wethu loyingcwele, akungabi lide babe loyingcwele kufika kwakhe la. We receive your word, oh God, this morning with thanksgiving, with humility and with appreciation. Baba wethu loyingcwele, gcotsha wakho Nkosi asetawulaba livi lakho. Oh, we thank you for Holy Spirit, moya wamandla, moya lovusa Kristu kulabafile, that he shall quicken our hearts and help us to receive your word. Baba wethu loyingcwele, siyakubonga Simakadze wezulu nanamhla emini. Umkhulu, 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 umkhulu. We glorify your name forever and ever. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Asifundzeni ke kanye kanye. 1 2 3 go. Ah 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 ah. Ah ah. Lambile. 1 2 3 go. Ah ah. Ah ah. Ningaka longaka. Ebazalwane. Kufuna sathane nake nalifundza liBhayibheli lathi kunendoda kwakuthiwa ngu-Eli yayihlete esitulweni iyinkulu. Nake nakufundza lokho? Hey Nkosi yami. Shumayela kangaka ngalendzaba emthandazweni kodwa niyathi. Khansi mina ngifundisa ini yabona? Nasikhuluma. Kutsi asibe libandla leli-worshiphako besuke emthandazweni. Kulomthandazo besikhuluma ngetinto lesithi uNkulunkulu akasentele tona, akanisentise tona. I-background yalelo verse ngilendzaba lengiyitekako. Lithi abehleti lamkhulu. Situlu sakhe singasemgwaqweni. Wathi kube eve kutsi bantfu bakhe bafile boHofni. Wava buhlungu kodwa nakuthiwa umphongolo wesivumelwano uthethwe. Wawa. Wawanyova. Wephuka inzamo wafa. Nakeva nje kuthiwa umphongolo wesivumelwano. Ngoba lo mphongolo wawurepresenta bukhona bukaNkulunkulu. Nakeva lamagama kwangathi kuthiwa uNkulunkulu uthethwe. Uma uNkulunkulu athethwe sitawusala nabani? Wawa wagenuka. Kunetinto lefuna sikhiphele livi. At our shout tigenuke. Ayi. Kuthule enkonzweni. At our shout. Buku. Sale siphilile thina. So ungabotonga. Nawu usembi kaNkulunkulu. Nani nebobabe lento nabomake. Ungazami ukuthi bamba. Nikhona bazalwane. Davide wasinaketa nemphongolo esivumelwano. Wavela umntwana Sawula Mikheli umfati wakhe wathi awushemi leli khehla laze lathi hlazisa. Wathi babeke lo mphongolwane wabuyela endlini. Wafika lo maka wathi ho lihlazi futhi bodasa embi kwamantombazana wena. Ngoba ngibathi bani bakujaka bakujaka ngalapho. Uthlazelani kangaka? Uze ufome kube ukhumule lokwangethi kusale itunic. Udanse embi kwalamantombazana. Lihlazo lengaka. Shem. Wathi Davide lalela. Ngishem la kuwe. La kimi la kusimakathi. Akusuye Shem futhi ngisatawudansa. Abe siyahlabelela Jimiswe Gadi. Athi Davide did not only have a dancing feet, he had a dancing heart. Ngithi we must shout at times. Ungaphela in the name of Jesus. Kukhona lapho noma sekuthiwa kuphela emandla ungasho in the name of Jesus. But khona lapho futhi in the name of Jesus out. In the name of Jesus out. Ngithi kasifundzeni. 1 2 3 go. Hallelujah. Ebazalwane sibanqobi. Funa sikhulume njengebanqobi. Sihambe njengebanqobi. Sikhulume njengebanqobi. Why? Three reasons. We are what God says we are. Hawu Nkosi yami. We are what God says we are. We have what God says we have. We can do what God says we can do. Amen. Ku-theme yethu ke sikhulumile ngasinye. Sakhuluma nga-reflecting. Sase siqala kukhuluma nga-glory. Amen. Anginawubuyela konke ngalo glory. Kodwa kunale ngifuna kukubuyeketa kancane nje, ngidakutsinza mhlambe nyalo sathi ga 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 sa. Sambeni media. Ngiyayifundza la ikhompyutha, abafana bami. Ngivele ngithi faqa lele ngikufunako. Ngabe selungihamba le ndlela tenu. La ngabe kuyindlela yokuhamba lokuthi ujikelete. Lokujikeleta kwaqalwa ngumuntu. Nami ngiyawuqala yami ifaqaza. I-app. Ngivele nje nangithi ngqi, ngithi ngqi kuvelele lokufunako. Ngabe solongijikeleta. Sitsite kunaligama lesiHebheru lelichaza lo glory. Akusiko lobuHebheru lengibufunako. Ngunika nje leli muva so that sizosheshe sifike la siya khona. Sathi ngesiHebheru leligama lithi kabod. Leli gama la kabod lisusele egameni la kabet, which means heavy. Amen. Now, leli gama la heavy, bazalwane, liletha lo mqondo nekuqonza kuthi loyo lonengatimulo uye sinza. Wena njani manje? Uyesinza. Munye ke longesinza, uNkulunkulu qobo. Sine sithole masaphatelo ekwesinza kwaNkulunkulu. Kodwa lalela, wona lamasaphatelo. Hey. Hey, Nkosi yami. Nguye yedwa losindwako. Futhi nalokwesinza akakuhlephuli namuntu. Kodwa thine nawe sithole masaphatelo. Wona lamasaphatelo asende simangalise. And we need to understand that as a church. Ngoba lokho kutawusenda ukuthi kuphila kwethu kwemihla ngemihla, ebazalwane, kwehluke. Now, ngingakakhohlwa ngifuna kuyisho lento futhi. Bengitshela laba basekuseni ukuthi njengoba sikhuluma naso masohamba la. One, you must believe. Two, you must expect. Kuthi i-reception. Kude kwemukela lo ungakuthola ungakabheki. Ngoba na ungakabheki nento lete kuwe awunayibona site kimi. Itakwendlula ungakayiboni ngoba vela wayigathi. Kanti na uhamba ugadzile. Oh, amen. Na uhamba ugadzile utawubona. Sike saya emngcwabeni intolo lapha ezulwini. Manje sekufuna ke imponji lokuhamba uye la kuleli khaya kuma plus usuke esontweni, sekufuna siyolanda sidumbu, besingekho sidumbu la sontweni ngoba le sey old fashion elubise ematidumbu esontweni. Sisuka la sontweni, kutawuhamba nje, ngiyabona angathi noma ikota elikilometer yini. Nangiphuma la kuwa tibuko tami, angitiboni ngoba bengitifakela ngaleli khiki laleli shirt lami lifushane, tiyawa. Timoti yinqumbi, bantu yinqumbi. Nangifika kuleli khaya, awu, tibuko tami babathi ndawenda njani? Bese ngitshela MC ukuthi angi abongimemetelela nakukhona longathuka, but isile ngqondo yami, awu, angikhohlwa kulabantu labangaka naleti moto leti ngaka, no hope. Nase sibuyele emva ke, sesiyahamba, umkami bheka kubheka phasi, ah, ngihle ngimlekelela ukubheka phasi, but ngiphinde ngithi, ah, akusithi kude noma singatibona tifahlakile. Sithi nase siyawungena la kuleli sondo, uthi nati, uthi phakamise wangathi sokhombisa uNkulunkulu ukuthi. Sesitholile leni abehamba a-expectile. Lokungimangalisile, tihleti nje kahle, timisishe emasondo ngeli-inch, tamisisha tinyawo ngeli-inch. Why? Abethi expectile. Ngithi mina, hamba ukholwa, hamba ubhekile. Now leli gama ke nakuthiwa is to be heavy. uNkulunkulu nguye lo heavy. Ebazalwane, angathi uma nayiva le ngikhuluma ngayo, nguye lo heavy. Ngiko nje bukhona bakhe sibuva kangwane njengoba babuve eMelika. Niyawathi umkhoma, a whale. Angiwati emaqiniso wakhona, but ngangeva le story lesi kuthi umkhoma ngalendlela uNkulunkulu awudala ngayo une ability, nakwentekile ungathuke usika, awupheli umkhoma. Uthi usikile, phindze uhlume lesitho sayo. Na ungasika inkomo uthi hevu, nayingaphila itawusala inesibadi. Umkhoma uhluma kungathi awuzange sewuke usikwe. uNkulunkulu is heavy ngeglory yakhe, but le glory yakhe, lalela, sithole emasaphathelo ayo thina. Uthi uthole isaphathelo leglory yaNkulunkulu, umhlaba ukwekhutha, ha, unjani lo muntu? Hey, umatima lo muntu. Hey, maye mkhulu lo muntu. Kwente njani? Uthole nje ithana. Hayi bazalwane, asambeni kanye kanye. Leli gama la kabod denotes the manifestation of light by which God reveals himself, whether in the lightning flash or in the splendor which often accompany theophanies. Mambala, ngifuna ukubambe lokho ngoba lokhu is not just a teaching, it is also doctrinal. It is also what? Doctrinal. What do we mean? Besikhuluma nabo maka. Nasithi into i-doctrinal, bazalwane, sisho ukuthi wena lo wafunda i-geography, kwathiwa kuna north, south, east and west. Umshayeli wendiza ugibela indiza, ayisuse phasi. Angayisusa nje phasi, akasaboni. Usebenzisa nayo into nayo. Angakutshela nokuthi nyalo sikuphi. Ngana into nayo. Hayi, basangivala bazalwane. Ah, ngalo. Nasikhuluma ngedoctrine bazalwane, sikhuluma ngetikhongwane tasekukholweni. Tikhongwane le natingekho atikho. Angeke uyibone inganyeti. Ngiloko lesikhuluma ngakho. Dinengi tifundiso letinhle. Kodwa nathi ngasi doctrinal ngeke tikumixe ndzawo. Titinhle. So uNkulunkulu uyatembula kithi bazalwane. Kanengi ngekukhanya. Kwanengi lapho uthi uyafunza iBhayibheli ithi kwavuka nekukhanya. Angithi nifundile naMose ukuthi kwasuka langabe esihlahleni kodwa sangashi lesihlahla. God was revealing himself. Ngilelo kuthiwa itheophany, kutembula kuvela kukaJesu noma kubonakala kukaJesu angakadalwa. Kulesi sikhathi kuthiwe ingilosi kaNkulunkulu. Kuthiwa ingilosi kaNkulunkulu. Hayi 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 hayi. Isenami bazalwane. So uNkulunkulu uyatembula bazalwane. Athi nje inshwana yokukhanya. Kuloko khanya ubone ubukhulu bakhe uNkulunkulu. Kungako nje we need to expect lo manifestation ye glory yaNkulunkulu. Asabe media. Aha. Lo kabod also means the disclosure. of the divine presence like we see in the cloud. Ngamanye amagama uyatigwabula uNkulunkulu. Utigwabulela ukuthi sibone lobukhona ba kuMosi nje wathi nawathi kwase kuthiwa Mosi khumula timbathatha ngoba lendzawo ingcwele. Ngesikhathi ahamba yena akakayicabange ukuthi lendzawo lekakuyo ingcwele. Kodwa wathi beNkulunkulu athi nje manya. Kwangikhani Mose athi awubona oh ukhona uNkulunkulu kulendzawo. Noma ungafunda le incwadi yaGenesis shishona emva kuJakobe, Jakobe wathi ubalekela umnakabo. Nakasehlane wathi uthi uyalala wabona kusuka lilade ezulwini lofika emhlabeni. Wabona tingilozi tehla tenyuka. Nakavuka lapho wathi ah, indeed God is here. Amen. Amen. Le ngesiGreek ke kunana ligama ngoba bekuseHebheru lesi. SiGreek sisiniketa ligama la doxa. Lesithi lithatha egameni la dokio. Leli gama la dokio lisho to think or to seem. Sengilesinye isigaba salobukhona baNkulunkulu. Labe bakhona last week I showed this. All right. But la Swatini mhlambe sase siyagijima. Now, doxa ke bazalwane nase simumusha kule lwimi lwesiGreek usho nakulokulandzelako. Nikhona makholo. Le ngifuna sikubambe ke manje. Ngoba ngiyona ngqikithi yale definition yakulo glory. Lokhu ngikuvetile kancane eviki lephelile. Ngase ngedlula khona le ngifuna ukuveta singakefike ekugcineni kwenkonzo yethu. Angathi ngoba isikhathi sesinje. One, sathi it means to honor or it means honor intended for God as the creator and judge. Yebazalwane, kunento engifuna siyibambe la. Nasithi honor intended for God. Nasithi come let us glorify the Lord. Don't think sitomphuqula uNkulunkulu. Don't think sitomengeda uNkulunkulu. uNkulunkulu ngeke mengede. Hello? Ngeke uNkulunkulu umente njani manje? Umengede. Futhi ngeke uNkulunkulu um-improve. Le ngiva libandla. Don't think uto improve uNkulunkulu. Nasithi come let us glorify God. We are saying come let us tell him for who he is. Let us honor him. Bible lithi nguye itolo, nguye namhla, nguye phakathi. Niyangiva makholo. So when we say come let us glorify, we are saying come let us honor him because he is God. Let us remind him for who he is. Let us tell ourselves, who is this man? Kungakho liBhayibheli noma lithi come let us magnify the Lord. You are not going to stretch God. But we are saying let God grow big in you. Nalo grow big, i-expression yesilumbi, he is not going to grow, but you are allowing him in you. Oh God. Niyangiva bazalwane? You are allowing him to fill the whole of you. Ngiko ngisithe this is doctrinal. Ungathi ucabanga uNkulunkulu kungumadala nje lomkhulu lonesilevu lesimhlophe ahlethe esitulweni sakhe noma lesigold noma lesinjalo. No, let us define God for who he is according to the word of God. Praise the Lord. In majesty and eminence which radiated from God's own being. Amen. Ngilobukhulu lesithi lo lapha uNkulunkulu kuputshuka lethana yakhe. Amen. Ukhande sesihlanye wena ungacabanga ukuthi lapha sikhalela tono njengoba emahedeni avama kusho njalo. Athi amakholwa akhalela tono tabo. Asikhaleli tono thina la. Simangaliswa kunaNkulunkulu. Lo who reached down to us. Wafika wasithi gqavu. Labanye bethu ngokomhlaba si hopeless. Singema rejects. But ngesiNkulunkulu we are not rejects. Akunandzaba ubuyaphi, akunandzaba. So usele neliso linye. Oh. But kunento lesingeyi lalela ke. Bengibekisa ukuthi labanye lapha emsebentini sebabitha sibafundisi bangasibo bafundisi. Nethi nje wena waphila lempilo yokukholwa straight, I'm telling you. Imangalisa labanye bantu. Sebathi ngumfundi, hey, sinemfundisi nasi lapha emsebentini. Hayi, uthi umsebenzi umfundisi waqoqa. Cha, kunento lebayibona la kuwe ngoba lalelani bazalwane. Kufana nale phrase, "This is a man of God." Le akusiyi title yemfundisi leyo. Angibuye ngala. Mhlambe batangiva ngqono. Isangiva bazalwane. Akusiyi title yemfundisi. Man of God refers to a man who lives the life of God. That is a man of God. Noma ungaba ngumfundisi ngaloko tayela kwethu, if you are not living the life of God, you are not a man of God. If you want to hear that, more of that, I'm talking about dangerous pastors kulamalanga. Thule enkonzweni. So, man of God refers to a person who is living the life of God. Waphila impilo yaNkulunkulu. Noma ungakagqotshwa ngumuntu ukuthi ungumfundisi, you are a man of God because you are reflecting the life of God in you. Sebakurespect nasemsebenzini. Hey, sinemfundisi nathi. Nangabe usanza kukholwa, uqale nini wena kuba umfundisi? God's perfection, especially in relation to righteousness. Qhubeka. God's glory is the manifestation or revelation of himself in a given situation to capture. What do we mean here? Lapha sithi bazalwane kuvela kwaNkulunkulu esimeni afike uNkulunkulu esimeni lobhekene naso njengemzalwane ete njengelikhozi. Niyalwathi likhozi. Hey. I-TV iyasida abantu babakethu. Letinye tethu into ngaba start. Lukhozi luthi lungabona iprey. Basilala balihumshako, i-eyesight yalo is so sharp that once it spots a prey, all other things matter not. Nina lifika lukhozi ebazalwane. Lukhozi aluthi luthi libhubezi nengwe ihle inyenya. Ifuna i-negotiate indzaba ye-proximity. Lukhozi no, lwayibona lento lwathi nayiya luqhamuka lento wap. Kunetimo lokhanda ukuthi tisehlele iglory yasimakadze iqhamuke kuleto timo ifike ithi wap, umangale wena, hawu, uyathi nanyalo bese ngivokade emphefumulo soyahamba lo munye kwenteke kwesikhathi sovale sesho abantu abakhe iqhamuka iglory yasimakadze ifike ithi wap, ithi ngasihlwithi ukuthi hamba, ho, sengiphilile abantu babami, kwente njani? Kuqhamuka iglory yaNkulunkulu. Ukhumbule sile glory yaNkulunkulu bazalwane ayehleli labakholwa kokuphela, nemahedeni yawehlela nethi sine sine access into angisake. Oh Nkosi yami, niyangiva bazalwane? So imanifest le glory. Ngike ngakhuluma lapha ngathi nalapha basekuseni, lo mnye ntombazana wahamba kule ndzawo kanti kune rapist. Wahamba wafika ekhaya, wathi nasifika ekhaya usuhleli wabuka i-TV, wathi uthi uya bathi kusport bani bani, emaphoyisa asavimbele avimbisele lapha abophe sigebengu sesirephela omnye ntombazana la lapha aboshwe khona lo mfana ngila endlule khona yena. Angathi ukuthi bambutani lamaphoyisa, wase uthi 10 minutes kwendlulela omnye ntombazana, base bambutha, how come ungamrape uze utobamba lo? Dithi leti gebengu uthe naqhamuka lo ntombazana sambona akakwe ngema giants lang 3 emajala longeke uchance shokuchansa abedlula yedwana. The glory of God covered her. Nikhona bazalwane. God's glory is the manifold manifestation of his grace. Graces. Ndabuye ngithinze le somewhere. Some. God's glory is a divine intervention in our different spaces. This is what I want you to catch. Lo sihleti lapha sikuma stations lehlukene. But lalela ukutshela. Uthi umthi wenyongo lotakukhulula la. Ubu. Mfundisi wasukuthi umthi wenyoko uyasethuka. Ligama leSiswati lisho inyoko lelisho makwakho. Nisekhona bazalwane. Lalela kulesimo lokiso. Niyathi kusilamalanga loku advance kwe technology neku advance kwempilo kwembule tinto lebesingatati itolo. Hello? Itolo noma ngabe sewufundzile. Bowuthi nje la kuthiwa umntwana la walapha kaZwane ngumabhalane ka DC. Ha? Usichwichwiki lesimatima. Nikhona bazalwane. Mabhalane nje waka DC usichwichwici. Nakuthiwa ke uyawufundzela lokuthite sathi besathi kuthi daba ngithishela ube liphoyisa ube ngunesi. Nakuthiwa ke hey sowufunze kakhulu suyawungenela bunjinela. But ngekuhamba kwetikhathi kunengi lokwembulekile. Into yabo IT yinto yanamuhla. Isayensi ihamba yathi gwabula letinto ebazalwane. Hey, laba lengikhuluma nabo bangeva kodwa. Nikhona makholwa? Yes. A intervene uNkulunkulu ku situation yakho ngendlela lexakile ku space sakho, and that's what I want you to pray for today. Uthi uNkulunkulu, intervene in my space. Akunandzaba ukuthi ngibhekene nani. Just intervene in my space with your glory. Ngoba ebazalwane nangithi iglory yaNkulunkulu ngamanifesta nakumahedeni, but thina sine access kuyiqela. Wayiqela Mose was, "Now show me your glory." And uNkulunkulu watimbula. God's glory is Jesus, who is the radiance of the exact representation of his being, who sustains all things by his powerful word. Kuma Hebrews, this is a verse. Hebrews 1 verse number 3. You can find it there. Hallelujah. Now, nasi lesinye statement lesibalulekile ngifuna usibambe. God's glory is not confined to some outward sign which appeals to the five senses, but is that which expresses his inherent majesty, which may not have some visible token. Kunemagama lakhulunywe ngumachawe nakala endathi memedelo. Wathinta amagama lathi kufoma inhlitiyo. Angathi noma nenaka ne uma niyahlala nje nibinze nje ni. Niwevile lawo magama. Kukhona tinto lokhanza ukuthi tingumzwangedwa. Tiyakudla. Hello. Tiyakudla. Kulesi sikhathi kungaba ukuthi kukhona la ungendi kahle ungazange wente kahle khona ngaphambili noma kwaba njani njani empilweni, but lalela, kwafika igrace yaNkulunkulu iyathi qhwaga letinto. Akudzingi kuze kusuke impumulo la ide la sithi, "Yes, the glory has touched him." Ah, kulesi sikhathi taba ne inner healing phile uthi saka uhambe and walk tall empilweni yakho because the glory of God has hit you. And God's glory is the culmination of his divine program. Lo sila uNkulunkulu semsebentini une program yakhe. Kukhona lapho aya khona. Ngetinto letentekako kukhona lapho uNkulunkulu aya khona. Kungako kunemthandazo yabazalwane ngingafuni sihluphe nekuthandaza. Hello? Bengithi ekuseni ke kunesikhathi lapho bekudlangele ukuthi kungafa abantu ngengodi yemoto bekuhamba kuyothandaza. Ngagike ngayelanga ngiyekela mina. Ngoba ngathi buta lo mbutho kodwa vele siyothandazela kuthini? Ngoba iBhayibheli sikumisiwe ukuthi abantu bafe kube kanye. Akwakho ukufunze lelo verse. Encwadini emaHebheru sahluko 9 verse 27. Kumisiwe. So mina nangiyothandaza ngisuke ngothandazela kuthini? Ukuthi abantu bangasafi. Because simiso saNkulunkulu sibafe bantu. Lefuna sikuthandazele sibantu bangabhubhi. Ngoba kunemehluko phakathi kwekufa nekubhubha. Amen. Now, ukuze bangabhubhi kufuna bafe sebakholiwe. Nangu lofuna sikuthandazele. Sigcine lapha nangikhumbula kahle. Nangalo verse lelilandzelako. Naku lengifuna ku-eda namhla singakathandazi. God's glory is his goodness. Ah. And the Lord said, I will cause all my goodness to pass in front of you, and I will proclaim my name, the Lord, in your presence. I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. Sikhuluma ngani nasikhuluma ngegoodness yaNkulunkulu? Sikhuluma ngebuhle baNkulunkulu. Amen. Sikhuluma ngani bazalwane? Ngebuhle baNkulunkulu. Lo sila sonke siyabudzinga buhle baNkulunkulu. Amen. Avele uNkulunkulu etimeni lapho wena ungeke utisite khona. Futhi kude nalomunye umuntu longakusita avele uNkulunkulu. Hey, nikhona bazalwane? Ngishala ngilomunye singibithe kulabanye abantu bangibithele umhlangano. Uthi manje hey inkinga yami angisabethembi labantu laba. Manje angathi ngaze ngithi ke mina ngimnika iplan. Ungathi ngaqambe manga. Ngithi mina hamba utokuva lezi ndzaba bakubiteleni kulesimo lesi ngoba ngiyasathi isimo sakhe. Nababeka litiya ubatshele usemthandazweni. Hamba ungede wa ngoba utawulala uthi ukuthi indlela utawulala ngalo. Batshele nje semthandazweni. Tothi nakuqeda kukhuluma uhambe ngoba sekulukhuni namuhla. And ngisho lokhu ngoba ngifuna ukukutshela nakho. Ngalesi sikhathi uthi uyavuka ekuseni athi moya ingcwele thanda uzila. Uyaluke wena uthi ngizilela kuthini nje ngoba kude lengicabanga ukuthi ngine challenge. Athi zila. Kanti sendlela yakho yokuphepha leyo. God is showing his goodness. Abathi bakubuka bevela kanje ukuthi nathe manje nje kuphela. Awudli labo bholosi uhlala ubadla. Kanti bonke ngabe balungisa nje batakuthelela nje litiya. Kulamalanga kubulawana ngekhofi. Coffee, unatha likhofi. Lo mfana wafa lapha beka journalist. Angeva. Bambita lapha kuna inkampani naye angeke ngisho. Wasinakaqe bamnika nje likhofi. Washala umngane wakhe nakaqethu wathi ish friend sengente mistake man. Senginathe likhofi la. Kanti likhofi lalabantu laba. Aliphelanga liviki. Amthatha bambeke esibhedlela esipiki. Akaphumanga lesibhedlela. Badlangile namuhla. Igoodness yaNkulunkulu. Hey. Ah, niyangive bazalwane. Imanifesta igoodness yaNkulunkulu empilweni yakho. Uyathi ukuthi great le glory yaNkulunkulu ebazalwane iyasimangalisa. Kwala thina letinye tinkinga tethu tingakasolveki kodwa uNkulunkulu usiphe amandla ekuphila. Siphile singahohobali. Kunebantu labakudepression badepresse kokuthi nalokhu akuzange kuhambe kahle nalokhu akukalungi nalokhu akuthembisi kulunga but thina siyaphila because of the glory of God upon our lives. Ngeke kumhlabelela athi ngendlala indumiso ethi kwalamanyeva kuze kukhonteke kahle. And lalela bazalwane, that is what we reflect. Bakubuka emsebenzini bathi ha ye wena. In the many things you are going through. Kulesi sikhathi kanje sokwabatshela kubatshela beva ngebangani bakho bathi yebo nini nisebenza nabani? Ha lo muntu uyasimangalisa thina. Babale tinkinga takho. Bamangale lo losebenza nabo. Ngokuthi how come you are going strong? Angisho mina kutendisa. Angikufuni kudentisa. If you are hit, say it. Ah ah. Khona lokho. But iglory yaNkulunkulu will give you the strength to pull through. After all, ebazalwane, angathi lento ngayikhuluma ngethini. Phela liBhayibheli lithi thina sesiluhlanga lolukhethiwe. Sisive lesingcwele. Kudeclare kukhanya kwaNkulunkulu ngekubhala kwaPeter. How do we announce kukhanya ebumnyameni? By going the opposite. Oh, niyangiva bazalwane? We are going the opposite. That's the glory of God. God's glory means his moral beauty. Yo. Ungathi ngemayema ke la. But because of time, sengidawugijima. God's glory means his moral beauty. Bazalwane, nakunento uthi Mphostoli Peter labanye bayamangala asikugijimeli leni thine lokhu. Uyathi ukuthi namhla kunetinto letimbadlwana letingitona thambembili. Namhla nangabe ungalali usinikiniki. Oh, ngicala ngami ukuva lokho. Na ungalali ngaphandle usinikiniki. Base sebasuke ngumkhuba bashaya isingisi. Bathi we live to share. Sharing is caring. Huh? Mhlambe nawe nje ungumkhero. Nike nayiva le advert, ikhona le advert lekhona I think kuse redweni. Ithi lo babe uyachita man. Ngendlela leyachita ngayo nami sengidivela ungathi ngiyi side chick, cheat. I cheat noma chick. Khona lapho. Sengidivela nami ngathi ngiyi side cheat. Kusho lo maqondana manje. Ngale ndlela lo babe la cheata ngayo. Uthi nami sengiva nje ungathi nami ngilaceleni. Ngiyamelekelela kulokuchitha kwakhe. Ebazalwane, God's glory means his moral beauty. Nawindoda Nkosi yami, asisho thina silisa liboni. Ubese bayimbombuza ayibone emehlweni Nkosi yami. Na a. Uyabona nje uselibhodlela leli leFanta leli, lele Coca-Cola leli. Hallo. Oh. Nina ke nikhona wakhola ke hayi. Uyabona. Kulesi sikhathi futhi ungabona ukuthi yathi ngathi lokhu kuhle kunalokhu. Hayi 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 hayi. Primrose kusevakala. Kuphela wena kune line longaleqi. Mina ngitshela iqiniso. Mina ngifuni bengitshela labanye ngisathi boba noma boma noma. Mina ngifuna ufike embi kaNkulunkulu ngizunde bazalwane. Cha Nkosi ngikwezami. Lo nginike kona lengaku understand ngakuzama. Lengakakukhulumanga ngilengakwathi. Indoda ayiphile inathe emthonjeni wayo. Praise the Lord. Nemfati ngalokunjalo. Nemantombazana ngalokunjalo. Ungabe ngishikwako nje ntombazana. Uyathandaza ukuthi angishikwako. Indlela ebayena. Niyathi indlela ebayena. Kodwa nina nizange seniye ebayeni. Sina sibuye khona. Kuthule enkonzweni. Ngoba lalela ndokutshela. Mina ndokutshela ukutshela intombazana. Ngifuna ukusida mina. Ngesikhathi nalo sudlile nalapha uyadlisa. Nalapha uyadlisa. Nalapha uyaphakela. Udala leaf, udala demon. Lobutawungamela lempilo yakho. Bakuthanze abantu kodwa bangakuthathi. Baphose kukuthatha ngoba nakathi cabanga ukukuthatha wenganya nginasithundi sebudimoni salaba labanye. Kanti futhi awathi nawe intombazana noma umfati lokuthi nalapha uyaphakela lapha uyaphakela. Now uhlangana nemuntu ushiya part of you, uthatha part of him or her. Uyawuthi uyawukwenza utala umntwana. Kunebantwana lapha emakhaya kuthiwa. Uwakuphi wena? Nikhona bazalwane? I'm telling you, kunebantwana lamanye emakhaya wafuta bani yena lo? Lolungeva kangaka. Lalela, ngilama different personalities. Bohamba watafuna tonke letiganga. God's glory means his moral beauty. Le moral beauty ebazalwane ngilele qambitela lakithi siphile a good moral life. Amen. God's glory means his nature, particularly his holiness. Yes. Naku lengifuna kuvala ngakho. God's glory is his perfection, especially in relation to righteousness. Yes, God's glory is access into his dimension. Naku lengifuna kuvala ngakho kungu-3 nje bese siyathandaza. Awufundze incwadi yabaseRoma sahluko 5 verse 1 na 2. Njengoba sesendiwe semukeleka kuNkulunkulu ukuthi silungile ngekukholwa. Sesinekuthula naNkulunkulu ngenkosi yethu. Sentiwe saba Sendiwe semukeleka semukeleka kuNkulunkulu kuNkulunkulu, ukuthi silungile ngekukholwa. Ukuthi silungile ngekukholwa. Hayi ngekwemvelo, ngekukholwa. Yes. Sesinekuthula naNkulunkulu ngenkosi yethu Jesu Kristu. Sesinekuthula. Yes. Ngaye lo Jesu Kristu sinekungena ngekukholwa kulomusa. Nako lengikufunako. Lesesimo kuwo. Sinani bazalwane? Sinekungena. Sinekungena. We have access ngesilumbi. Praise the Lord. We have what? We have access. We have access. Lapha ke sibhale buya buya buyani buyani. God's glory is access into his dimensions. Yebazalwane. Mbabane Alliance Church. Time has come. Let's rise up. Ekukhonteni uNkulunkulu there are dimensions. Hello? There are what? There are dimensions. Ungacabangi ukuthi uNkulunkulu ungiloku lowatshelwa kona kuphela. There are other dimensions ekukholweni uNkulunkulu. Msumthatha uNkulunkulu ukuthi wetela kutosindisa nje bantu etoneni tabo kuphela wasindziswa sewuqedile. Hey, there is more in God. Hallelujah. There is more in God. La kune glory ye salvation. La ngiyabekisa nje kune glory ye healing. Ikhona la kuNkulunkulu. La kune glory ye prosperity. Tikhona letinto kuNkulunkulu. La kune glory. Hayi niyangiva bazalwane. Ye protection. God is a protector. La kune glory you can you there are so many dimensions. Ungathi ngoba kwembuleleke this one dimension ucabanga ukuthi ufikile ekugcineni. La kune dimension yekugcwaliswa ngamoya ingcwele. Tonke leti tikho lalela iglory yaNkulunkulu yi access into his dimensions. Kulokunye kunekwenta tinto ebazalwane letingazange utibone tentiwa ngulomunye umuntu kodwa letikhona evini lakhe. Kungako nje mina ngiyahlupheka na utangitshela hayi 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 hayi. It must be the scripture. No other thing. Dimensions. Nale dimension ungabambi inye bese uthi wena this is it. This is enough. Jesu simbona ku earthly ministry akhonda enta tinto letinengi letahlukene. Kulabanye abantu wathi hamba akube kuwe njengokukholwa kwakho. Ungabe susitshela wena sike wonke umuntu ogulako hamba akube kuwe njengokukholwa kwakho. Hallo? Labanye bafuna babeke tandla. Ngoba uthi stage sitawubeka tandla kulabagulako bente njani manje? Baphile. Nisangiva bazalwane? Kunalabanye lakasana bathi abaphilisa wakhafulela baphasi wakhalisa kwababhoqa lapha emehlweni. Otawuthi wena ngoba uthi webhoqa lidzaka, sotawuvula inkonzo yekubhoqa lidzaka wena. There are many dimensions, bazalwane. Iglory yaNkulunkulu ngiloko. Kungako nje, bazalwane, nasifike etinkonzweni tethu tetigungu, uvele omnye afakazi, ha, uNkulunkulu wasekuvelile, wavela ngendlela yakhe uNkulunkulu. Ingqondo yakhe athi, "Hawu, kanti uNkulunkulu yani unjani?" Ngoba uNkulunkulu sokumangalisile. Nawe wakuvelela. And futhi ukuze ukubone lelo ngikushoko, kufuna wathi uthi uNkulunkulu akasi interested only ku-Four Corner Hall. uNkulunkulu is interested in the whole you. Noma emsebenzini. Uyathi ngayilanga ungakhanda udade ukuthi unesigcina isikhathi. Uthi nawe kube khona nje i-delay kubamba kuba bathi kwente njani? Uthi na ufika lapho khanze kunengodi, nawuthi uqala lesikhathi nawe ungasekhathi. So uqhamukile uNkulunkulu ngeyakhe indlela. Angigcine ngana abantu basekhaya. God's glory is access into his graces. Nike nalibona legama la graces elsewhere? May the God of all graces. Amen. Thine lakhaya JV ukholela ukuthi asithole luhlobo lonke lwemusa. Lonke uhlobo lwani manje? Lwemusa. Singaphili ngemusa munye. Ngoba sikhuluma naboma ke ku-embrace i-vision yelibandla. Sesike sayikhuluma kubobaba. Sathi ayikhuluma kulabasha, sivetile na kuma single parents. Besiveta kubomaka itolo. Sithatha iveta kulabasha. Hey, now embrace a vision of the local church. We appreciate. I'm telling you. Kunawe la khathi. Amen. Kunawe la khathi le grace. Sithi ngale grace yalokho, ne grace yalokho, ne grace yalokho, ne grace yalokho. But inkhatimulo yaNkulunkulu i-access into his graces, not grace, but graces. Asivale amehlo sithandaze. Savale amehlo sithandaza ngegama likaJesu. Mhlawumbe ukhona phakathi kwethu lothi, "Mfundisi, mina ngicela umthandazo, ngidinga le grace ye salvation. I need to be saved. I need Jesus in my life." Now khona phakamisa sakho ngithandaze nawe ngegama likaJesu. I need the grace of salvation. God help me. Phakamisa isandla sakho ngesakhe. I need the grace of salvation in my life. God bless you, my boy. I need the grace of salvation today. Ukhona lomunye na? Nkosi ibusise thathe wethu. Nkosi ibusise mfana wami. God bless you. Ukhona lomunye? Ngiyayidzinga le grace ye salvation empilweni yami. I realize life is not life without Jesus. Cela nime ngetinyawo lani khona khona. Atanibone ama counselors and attend to you. Just stand up right where you are. God bless you. Sukuma, lo phamisa isandla sakhe nje, sukuma. Siyabonga. God bless you, my sister. Khona lo munye. Mhlawumbe akusiphakamisa isandla, but you realize I'm missing. I need the grace of salvation. Just stand up right where you are as we pray with you. Thank you, Jesus. Khona lo munye. I need the grace of salvation empilweni yami. I don't want to remain behind. Nami ngiyasifuna lesibusiso. Ngiyayifuna le nkhatimulo levela ngaJesu. Yethi ngisindziswe. Ukhona lo munye na? Sesiyathandaza manje. uNkulunkulu wemsanibusise abantu abami. Baba, egameni likaJesu, naba labemile beta kuwe. Bathi bacela inkhatimulo yensindziso. Banambithise yona, bevise yona. Egameni likaJesu Kristu. Amen. Nasiphuma la. Phuma inkonzo. Batanibona, bakhona batanibona banikhulumisa. Khona lothi ngifuna inkhatimulo ekuphiliswa emtimbeni. Ume ngetinyawo nawe la khona khona. Ngegama likaJesu. Inkhatimulo yekuphiliswa emtimbeni. Baba othandekako, ngegama likaJesu. Sibonga livi lakho Nkosi lelithi Jesu wabetshatha buhlungu bethu, wabethwala buthakathaka bethu. Ngemvimbo yakhe thina siphilisiwe. Ihlupheko leyaba semtimbeni wakho Jesu yaletha kuthula kithi. Sesemukela kuphiliswa kwanababo wethu nebafowethu, bomake nabobabe, ngelibito laJesu indvodzana yakho. Let healing flow to their bodies in the mighty name of Jesus. Receive your healing. Amen. Now, Tingosi, show your glory in my space. Just stand on your feet. Just show your glory in my space. There are things I want you to show your glory in my space. Show your glory. Usho njalo Mose. Uthi, "Then now show your glory." Ikhona lenkhatimulo. Ikhona lenkhatimulo. God, show yourself in my space. Moya Ngcwele, siyabonga imini ngegama lika Jesu. Naba abantwana bakho bemile. Loyo naloyo unestory sakhe ngetinto letenteka empilweni yakhe, ngetinto ladibana nato. Sesiyema sithi, "Nkosi, show your glory in their spaces." Egameni likaJesu Kristu, mloyo naloyo mfohlele njengemanti abone inkhatimulo yakho, ludumo lubuyele kuwe ngegama likaJesu Kristu. Amen.